اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Багъалы муслиман джамагъат, багъалы муслиман муъмин джамагъат, бюгюннгю хутбабыз боллукъду, иншаАллаху Тагъала, Зулхиджа айны ал 10 кюнюню сыйлылыгъыны, сууаблыгъыны юсюнден, ол кюнледе къуллукъну ашхылыгъыны юсюнден. Аллаху Тагъаланы кесине болсун махтаула. Джетиб келеди ол ай, джетиб келеди хаджиликни кюнлери. Аллаху Тагъала кеси насыб этсин муслиман умметге ол кюнледе ахыратларына хайыр берлик ишлени этиб, ол дунияларына уллу азыкъ джыяргъа Аллаху Тагъала кеси насыб этсин. Багъалы муслиман джамагъат, Аллаху Тагъала кесини къулларын къайда да, къачан да кёреди, не этгенлерин да биледи. Алай а ол бир айланы башхаладан сыйлы этгенди, бир кюнлени да башхаладан сыйлагъанды. Ол себебден ол кюнледе, ол айлада этилиннген къуллукъ башха кюнледен сууаблы болады. Аны ючюн муслиман адам ол кюнлени билиб, ол кюнледе къуллукъ этиб, сууаблыгъын алыргъа артыкъ да бек тыйыншлыды. Аллай артыкъ сууаблы кюнлеге Зулхиджа айны ал 10 кюню да саналады. Зулхиджа ай ол хаджиликни айыды. Хаджиликге баргъанла ол кюнлени Мекка шахарда, Харамда ётдюредиле. Аланы ишлери белгилиди, башхады. Хаджиликге бармагъанла да ол кюнлени бош ётдюрюрге керек тюйюлдюле. Муслиман адамгъа ол тогъуз кюнню ичинде ораза тутаргъа тыйыншлыды, ол хаджиликде тюл эсе. Бир да бек сууаблы, бир да уллу магъанасы болгъаны себебли, хаджиликде болмагъанлыкъгъа къурбан кесерик адамгъа тыйыншлыды ол кюнледе тырнакъ кесмезге, тюк тюшюрмезге, не тюрлю да гюнах ишледен кесин сакъларгъа. Ихрамда тургъанча кесин алай тыйыб туралса, муслиман адам тырнакъ кесмей, тюк тюшюрмей, сакъал джюлюмей, аны кибик ихрамда этерге джарамагъан затланы этмейин, ол кюнлерин къуллукъгъа бериб ашыралса, бек ашхыды, бек сууаблыды. Алимле айтхандыла, ким ол кюнлени ораза тутса, Аллах анга 10 игилик берликди деб. Ол джашауну берекетин табарыкъды, рысхысы кёб боллукъду, юйдегиси сакъланныкъды, гюнахлары кечилликди, сууаблыкълары къат-къат боллукъду, джаны чыкъгъаны тынч боллукъду, къарангы къабыры джарыкъ боллукъду, сууаб базнаны ауур боллукъду, джаханимни тарлыкъларындан, азабларындан къутулургъа себеб боллукъду, джандетде да дараджасы мийик боллукъду дегендиле. Бу кюнлени ким хакъын, сыйын билиб, бу кюнледе Аллахха къуллукъ этиб, ораза тутуб, аны кибик не ашхы ишлени да этиб турса, дейди, бу ашхылыкъланы табаргъа себеб боллукъдула дегендиле. Дагъыда алимле айтхандыла, Аллах джылны ичинде юч 10 кюнню сыйлагъанды деб. Аланы биринчиси ол Рамазан айны ахыр 10 кюнюдю. Анда барыбыз да билгенден Къадыр кечени берекети барды. Экинчи ол Къурманны 10 кюнюдю. Аланы ичинде Тарвия, Арафат, Къурбан кюнле бардыла. Барыбыз да билгенден Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтханды, кюнлени ичинде эм сыйлы кюн ол Арафат кюндю, дейди. Кечеледе эм сыйлы кече Къадыр кече болгъанча, кюн бла кюнню ичинде айтылса, Арафат кюнден сыйлы кюн джокъду. Ол кюнледе хаджилик къылынады. Ючюнчюсю ол Мухаррам айны аллында 10 кюнюдю. Ашураны 10 кюню, Ашура да анга кире, 10-чу кюню Ашура кюн болуб, Мухаррам айны ал 10 кюнюдю. Бу кюнлени да Файгъамбар алейхиссалату уассалам ораза тутуб ётдюргенди. Алимле айтханнга кёре, ким кесине джюк этсе, дейди, Рамазан айдан сора джылны ичинде эм сыйлы кюнлени да ораза тутаргъа деб, фарыз оразасыны тышында ораза тутаргъа излесе, дейди, бу кюнлени, бу юч 10-ну ычхындырмайын тутсун, дейди. Рамазанныкъы къалай алайда фарызды, амма Къурманны 10 кюню бла эм да Ашураны 10 кюнюн да сууаблы кюнле болгъаны себебли бу кюнлени ораза тутуб ашырса, бек ашхыды. Ол Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтханды, عن ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: ما العمل في أيام أفضل منها. Бу кюнледе этилиннген ишден иги иш джокъду дегенди, дейди. Сахихил Бухариде келеди бу хадис. Бу кюнле дегени Къурманны, ма бу Къурман кюнлени 10 кюнюню, ал 10 кюнюнде, гъайыт кюннге деричинге, Арафат кюн бла бошалады оразасы. Ол кюнледе этилиннгенден ашхы иш джокъду дегенди, дейди. Сууаплыгъы кёп болгъан, сууаплыгъы къат-къат болгъан. Ол кюнлени ичинде эм сыйлысы ол ораза тутаргъа хаджиликде болмагъан адамгъа Арафат кюн саналады. Къарыуу джетип, саулугъу джетип туталмай эсе да, бир да къурса да Арафат кюнню тутса, бир да ашхыды, бир да сууаплыды. Аны юсюнден саллаллаху алейхи ва саллам айтханды: «يكفر السنة الماضية والباقية». Ётген джыл бла баргъан джылны гюнахлары сюртюледиле, дегенди, дейди, Арафат кюнню оразасын тутхан адамны. Ашурада ораза тутханны соргъанларында айтханды: «يكفر السنة الماضية». Ётген джылны гюнахлары сюртюледиле, дегенди, дейди. Аллай бир сууаплыдыла, ол кюнледе муслиман адам ораза тутса, Аллаху Таалагъа кесин берип, бир Аллаху Тааланы разылыгъын излесе. Муса файгъамбар алейхиссалам айтханды, дейди: «Я Рабби, мени дууам къабыл болмады, юрет меннге дууа, аны бла сенден тилерча», — деп. Сора Аллах анга билдирди, дейди, Зулхиджа ай кирсе, «Ля иляха илляллах» деген сёзню тамам магъанасына сингип, джюрегинг да анга бегип, ол сёзню кёп айтыучу бол деп айтды, дейди. Ол сёзню хаманда да, къачан да айтып, муслиман адам джюреги бла да анга бегип турургъа керекди. Олду динибизни магъанасы. Амма ол сёзню ол кюнледе артыкъ да бек кёп айтыучу болсанг деп айтхан, дейди. Муса айтды: «Я Рабби, ол сёзлени сени башха къулларынг да айтадыла», — деп. Сора ол билдиргенди, дейди, анга: «Эй Муса, ля иляха илляллах деген сёзлени терени бла, магъанасы бла, джюреги бла анга бегип, ол сёзге къуллугъу да, иши да анга сыйынып, аузу бла да аны айтыучу адамланы, айтыучу, дейди, ол сёзлени ауурлугъу аллай бир болады», — деп айтды, дейди. Базманны бир джанына салынса, дейди, джети кёк бла джети джерни, базманны ол бир джанына да салынса, дейди, ол сёзле, ол сёз аны барысын да дженгер эди деп айтханды, дейди. Ма олду, багъалы муслиман джамагъат, затны магъанасы. Ля иляха илляллах дегенни барыбыз да билебиз. Бир Аллахдан сора илях джокъду, Аллах джокъду. Баш урмакълыкъ тыйыншлы зат джокъду. Болгъан зат да ол сёзню ичиндеди. Къуллугъунг да андан сора башланады. Ол сёзге бегимеген адамны не къуллугъу да джокъду, не башха заты да джокъду. Бу келеди, бу айтыу, Дурратун ан-Насихин деген китапда келеди, дейди. Бир-бир адамла джангылыч ангылап, 10-чу кюнню да ораза тутаргъа керек деп къоядыла, Къурманда 10 кюн деп. 10-чу кюн Къурман кюннге тюшеди. Къурман гъайыт кюн, аны ызындан келген юч ташрикъ кюнде да ораза тутаргъа чырт да джарамайды. Къурманны кюню, аны ызындан да юч кюн, Къурманда тёрт кюнню чырт да ораза тутаргъа джарамайды. А Арафат кюн ахыр кюню бла болады. Ораза тутхан адамгъа Арафат кюн ахыр оразасы болады. Гъайыт кюн намазгъа ашамайын барып къайтхандан сора къурман малыны этинден биширип ашагъан сюннетди. Алай а ол кюнню саулай ораза тутуп ашамай къояргъа джарамайды, ол харамды. Гъайыт кюнню кечесинде къуллукъ, намаз, зикир, Къуран окъумакъ, дагъыда башха къуллукъланы этип чыкъмакъ да Файгъамбар алейхиссаламны сюннетиди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтханды: ким аль-фитр, фитр дегени ораза гъайыт бла Къурман гъайытны кечелерин къуллукъ этип чыкъса, аны джюреги ёлмез джюрекле ёлген кюн дегенди, дейди. Бу келеди Табараниден. Алай демеклик, алимле айтханнга кёре, ол адам Аллахны разылыгъын табар къыямат кюн. Ол кечени сууаплыгъын эмда ол кечеде этген къуллугъуну сууаплыгъы бла, дейди, Аллаху Тааланы рахматына, джангылычлары сюртюлюрге ол себеп болур, дейди. Ол кечени сууаплыгъын адам эртден намаз бла кече джассы намазгъа да джамагъатда къылса да алыргъа боллукъду дегендиле, дейди алимле. Ол кечени къуллукъ этип туралмаса да, дейди, джассы намазны джамагъат бла къылып, эртден намазны да джамагъатда къылса, нек десенг, Файгъамбар алейхиссаламны башха хадисинде келеди: ким джассы намазны джамагъатда къылып, эртден намазны да джамагъатда къылса, ол сау кечени къуллукъ этип тургъан чакълы болады аны сууаплыгъы, деп. Аллахны разылыгъын табарыкъ деп, ол ары дери джукъ къуллукъ этмейин келип, къуппа-къуру ол кече къуллукъ этсе демеклик тюйюлдю, былайын тюз ангыларгъа керекди. Муслиман адам ары дери да кесин Аллахха берип тургъан адам болургъа керекди. Аны табар ючюн адам кесини борчларын ары дери да толтуруп турургъа керекди. Гюнахлы адам эсе, ары дери гюнахла этиб келиб, ол кече керти таубагъа къайтыб, истигъфар этсе, анга сёз да джокъду. Аллах айтса, аны таубасы къабыл болур, артыкъ да бек ол кече таубагъа къайтханны. Аллахха къайтырма, къайтырыкъма деб умут этиб, амма къайталмайын тургъан кёб адам барды. Аллай ашхылыкъ барды ма бу кечеледе, бу кюнледе, таубагъа къайтыб кесин тюзетирге излеген адамгъа. Ол себебден, багъалы муслиман джамагъат, бошуна иймейик бу сыйлы кюнлени, бу сыйлы кечелени. Гъайыт кюнню сюннетлеринденди ариу кийинирге, къарыуундан келгеннге сууаб садакъа берирге, муслиманлагъа ышарыб тюберге, намаз этген джерге бир джол бла барыб, башха джол бла къайтыргъа, намазгъа джуунуб барыргъа. Гъайыт намаз борчду, уаджибди, кимге борч эсе джума намазгъа барыргъа. Ол эки рекагъатдан артыгъы такбирлери бла къуралыбды. Эки рекагъатды джангыз артыгъы, артыкъ такбирлери. Ызы бла имам эки хутбаны айтады, араларында олтурады, къурманны шартларын юретеди. Гъайыт намазгъа баргъан заманда такбир ташрикни тышындан айтхан тыйыншлыды. Ташрикни сёзлери быладыла: الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد деб. Бу сёзлени тышындан айтыб барса, дейди, намазгъа баргъан заманда ашхыды, дейди, игиди, дейди, сууабды, дейди. Абу Ханифа мазхабында ташрикъ кюнлери фарыз намазланы ызындан такбирни башында биягъында айтханыбызча айтхан уаджибди, борчду. Фарыз намаз джамагъат бла этилиннген эсе, фарыз болмагъан башха намазланы ызындан айтылынмайды. Джамагъат, эри киши джамагъат эсе, тиширыулагъа борч тюйюлдю. Алай а ала эри кишилени ызындан къылсала, ичлеринден айтыргъа керекдиле ала да. Эри кишилени ызындан джамагъатха къошулгъан эселе, эри кишиле тышларындан такбирни айтхан сагъатда ала да ичлеринден айтсала игиди. Кеси джангыз къылгъаннга да борч тюйюлдю. Адам кеси джангыз къылды эсе да, айтса да игиди, сууабды, амма борч болмайды, уаджиб болмайды. Джолоучугъа борч болмайды. Ууахтысы Арафат кюнню эртден намазындан башланады. Ташрикъ кюнлени ахыр кюнюню экинди намазы бла бошалады. Арафат кюнню эртден намазында айтыб башларгъа керекди ол такбирлени, намазны ызы бла, фарыз намазны. Эм да ючюнчю кюн, гъайыт кюнден сора да ючюнчю кюнюню, гъайытдан сора дагъыда юч кюнню, ючюнчю кюнюню экиндиси намазы бла бошалады. Намаздан салам бергенлей башха сёз айтханчынга айтыргъа керекди. Кимни намазы ол кюнледен тёлеуге къалса, башха кюнледе тёлесе я, дейди, такбирлери бла бирге тёлесе, тыйыншлыды, дейди, ашхыды. Кимни тёлеую башха кюнледе къалыб, ол аланы ташрикъ кюнледе тёлесе, ол заманда такбирлери айтылынмайды, дейди. Гъайыт намаздан сора къарыуундан келгеннге борчду къурман малны кесерге, намазны аллы бла кесерге чырт да джарамайды. Ким алай этсе, ол аны джангыдан къайтарыргъа керекди. Пайгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам гъайыт намазны этдириб чыкъгъанында, намазгъа дери кесилиб тургъан малланы кёргенинде, сора айтханды: «من ذبح قبل الصلاة فليذبح شاة مكانها، ومن لم يكن ذبح فليذبح على اسم الله». Ким намазгъа дери кесген эсе, аны орнуна башха малны кессин. Ким алкъын кесмеген эсе, Аллахны аты бла кессин, деб айтханды, дейди. Аны, джамагъат, билмегенлеге, джууукъда тенге ангылатыргъа керекбиз. Бу хадис сахих хадисди, Муслимден келген хадисди. Аллаху Таала кеси насыб этсин, багъалы муслиман джамагъат. Ма бюгюн Кябагъа кетгенлени аллы кетген этеди. Барабыз, ашырабыз деген бар эсегиз, дружбада джыйылыб, къурманлыкъ да этиб, алайда малла да кесилиб, къурманлыкъ да болуб, алайдан тамбла 10 сагъатда Магасда, Назранда, немеде, Ингушетияда 10 сагъатда минерикдиле самолётха. Аллаху Таала кеси джол берсин. Аллаху Таала этген къуллукълары къабыл болуб, дуалары, тилеклери къабыл болуб къайтхан къулладан болургъа Аллаху Таала кеси насыб этсин. التوبة والندم من الذنب كما لا ذنب له. ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة. Багъалы муслиман джамагъат, таубагъа къайтмакълыкъ хар кюнде да, хар заманда, хар сагъатда да муслиман адамгъа тыйыншлыды, керек затды. Мен тазама, мени гюнахым джокъ деб турмайын, муслиман адам билиб да, билмей да этген затым деб, хаман Аллаху Таалагъа къайтыб турмакълыкъ тыйыншлыды. Амма артыкъ да тыйыншлыды ма бу кюнде Аллахны къуллары Аллаху Таалагъа таубагъа къайтыб, Аллаху Тааладан кечмеклик тилеселе, Аллаху Таала кесини рахматын берген сагъатда, мени рахматымы ким излейди деб, Аллаху Таала рахматын къуйгъан сагъатда, анга сырт бургъанладан болмайын, Аллаху Тааланы рахматына, аллыбызны буруп, Аллаху Тааланы рахматындан умут этип, рахматын тапхан къуллагъа барыбызны да Аллаху Таала кеси насып этсин. Аллаху Тааланы кесинден кечмеклик тилейик. ربنا ظلمنا أنفسنا فاغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. إن الصالحين ربنا عليك توكلنا. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وارحمنا معهم، واحشرنا معهم، برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، يا عباد الله، أوصيكم نفسي ونفسكم أولا بتقوى الله، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Багъалы муслиман, муъмин джамагъат, бизге Аллахны келечиси осуят этеди хар заманда, хар халда, хар сёзюнде, хар хутбасында. Мен сизге осуят этеме, дейди, Аллахдан къоркъмакълыкъны. Аллахдан къоркъмакълыкъ болмагъан джерде иман да джокъ, берекет да джокъ, къуллукъ да джокъ, къуллукъну къабыллыгъы да джокъ. Санла ийилиб тургъанлыкъгъа, джюрек бла этилинмесе къуллукъ, алайда анга къабыллыкъ да джокъ. Ол себебден, багъалы муслиман джамагъат, намазыбызны татыуун ангылар ючюн да, хар не тюрлю къуллугъубузну магъанасын билир ючюн да, джюрегибизде Аллахдан къоркъмакълыгъыбыз, иманыбыз терен болса, ол заманда хар къуллугъубузда бек уллу татыу, бек уллу ашхылыкъ аллыкъбыз, этген дуабызгъа джууаб табарыкъбыз. Амма алай болмаса, эсибиз къайда болса да бирде, санларыбыз ийилиб тургъандан ары магъана болмаса, бизге аны магъанасы да къыяматда аз боллукъду да. Аллах кеси насыб этсин барыбызны да Аллахдан къоркъгъан къулладан болургъа. Аллахдан къоркъмакълыкъ хар заманда, хар халда бизге нёгер болгъан къулладан Аллаху Таала кеси насыб этсин. Биз Аллахдан къоркъмакълыгъыбызны толу этиб, Аллах берген сынам дунияны алай ётдюрюрге, Аллахдан келген сынамлагъа Аллахдан къоркъмакълыкъ бла тюбесек, бизге бушуу келсе да, бизге ол Аллахны аллында файдады. Бизге ашхылыкъ келсе да, Аллаху Таалагъа шукур этиб, Аллахдан аны, Аллаху Тааланы разылыгъы бла алсакъ, бизге ол файдады. Амма Аллахдан къоркъмакълыкъ болмай, бюгюн кюн тышыбызны муъминле этиб айланыб, бизге бир сынау келгенлей, биз ол сынамны кёлтюралмайын, Аллаху Тааланы буйругъуна да къаршы туруб, Аллаху Тааланы разы этмейин тюбесек ол затха, этген къуллугъубузну да хайыры болмайын къаллыкъды да. Аллаху Таала кеси насыб этсин, джамагъат, Аллаху Тааладан къоркъмакълыкъны хаманда да юсюнден сагъыш этиб, бир къабын аузубузгъа къаба тебресек да. Абу Бакр радияллаху анху, барыгъыз билесиз, эм Файгъамбар алейхиссалату уассаламдан сора, файгъамбарладан барысындан сора эм сыйлы адам Абу Бакр болгъанды, радияллаху анху. Аузуна къапмай эди, дейди, бир къабынны, бу не затды, къайданды, къалай тюшгенди, неден келгенди деб сормай, дейди. Амма бир кере къабыб ийгенинде, дейди, ол къабынны, сора унутуб къабыб ийгенди да, джумушчусуна соргъанды ол юйде, мунга ашарыкъ берген адамгъа, бу къайдан чыкъгъан эди деб. Ол адам айтханды: бу ислам динге деричинге мен джахилликде билгичлик бла кюреше эдим да, ол затдан, меннге тюшген затдан алгъан затымды ол ачхагъа дегенинде, дейди, Абу Бакр бармакъларын аузуна салыб, аны бери къусхунчу къоймады, дейди. Сора соргъан этгенди ол адам: «Эй, Аллахны келечисини халифи, ол джангыз къабынмыды сени бу халгъа джетдирген?» — деб. Ол заманда айтханды, радияллаху анху: «Муну бла бирге мени джаным чыгъыб кетерик болса да, мен муну ичимде къоярыкъ тюл эдим», — деб. Аны магъанасы, мен эшитгенме Аллаху Тааланы келечисинден, хар харам бла тюшген затха от тиймейин къаллыкъ тюлдю деб, хар харам бла ёсген саннга от тиймейин къаллыкъ тюлдю деб, дейди. Ол себебден, багъалы джамагъат, сёзюбюз да анычады. Харам сёзню, гюнах сёзню сёлешсек, аны ючюн джууаб бермейин къоярыкъ тюлбюз. Харамгъа атлаб барсакъ, бир ишде харам ишге этсек, аны ючюн Аллаху Тааланы аллында джууабха турмай къаллыкъ тюлбюз. Сёзюбюз да, ишибиз да, ашагъан ашыбыз да, кийген кийимибиз да халалдан болмаса, Аллаху Тааланы аллына баргъынчы да, дунияда этген къуллукъларыбыз харамдан болса, харам ашны ашаб, харам кийим кийиб, къуллукъгъа сирелгенлигибизге ол харам бизни юсюбюзде болуб, къуллугъубуз да къабыл болургъа, болгъандан эсе болмазгъа себебди. Ол себебден ол затланы юсюнден сагъыш этиб, ол затланы таза этиб, Аллаху Тааладан къоркъмакълыгъыбыз толу болуб, Аллаху Таала уа айтхан сёзю хакъды, Аллахны сёзю бузулмайды. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Аллаху Таала хар халда, хар заманда мухсинлени биргелеринеди, дейди, Аллахдан къоркъгъанланы биргелеринеди, дейди Аллаху Таала. Дунияда да, ахыратда да Аллаху Таала Аллахдан къоркъгъанланы биргелерине болмайын къаллыкъ тюлдю. Дунияда бир сынам келген сагъатда биз джахилликден, былайда Аллах меннге нек болушмай къойду деб, кёлюбюзге келтирмейик. Биз Аллах буюргъан джорукъну толу толтурдукъ эсек, Аллаху Таала аны бла бизни бир джангылычыбызны кечерге, неда аны бла Аллаху Таала бизни сыйыбызны, дараджабызны кёлтюрюрге, ол бизге ийген сынамы аны ючюн болады. Файгъамбар алейхиссалату уассаламны сахабалары, дейди, Аллаху Тааладан алагъа бир сынам, бир бушуу, бир инджиу келмейин тебресе, дейди, Аллаху Таала бизни унутубму къойду деб, ала айта эдиле, дейди. Аны магъанасы, джамагъат, аллай бир Аллаху Таала кесини сюйген къулуна кёб сынам бериб, ол да ол Аллахдан келген сынамланы тыйыншлы кёлтюрсе, Аллаху Тааланы аллында ол къадар сыйлы болургъа себеб болгъаны ючюннге болады. Барыбыз билебиз Аллаху Тааланы келечисини джашауун, Аллаху Тааланы келечисини халын, ёксюзлей тууб, ёксюзлей ёсюб, хучузлукъ, сыйсызлыкъ джете гитчелигинден, не халда, не сыфатда Аллаху Тааланы келечиси болуб, дуниягъа джаратылыннган халкъны сыйлысы болгъаны, ол себебден Аллаху Тааладан бушуу келе эсе да, ашхылыкъ келе эсе да, ол бизге, биз Аллах буюргъанча алсакъ, хайырды да, муслиман адамгъа бир чыгъанакъ чанчылгъанча бир зат болса да, ол бизге хайырды деген Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам. Аллах кеси насыб этсин, берген сынамын тыйыншлы кёлтюрюб, Аллаху Тааланы аллында, Аллаху Тааланы рахматына джетгенледен болургъа Аллаху Таала кеси насыб этсин. Быйыл Къурман, Аллах айтса, 15 октябрда боллукъду, джамагъат. Ол сагъатда 15 октябрда боллукъ эсе, 6 октябрда башланады Къурманны кюнлери. Аллаху Таала кеси насыб этсин барыбызгъа да ол кюннге ашхылыкъ бла, иман бла, рахатлыкъ бла джетиб, ол кюнледе Аллаху Тааланы разылыгъына джетер насыбны барыбызгъа да Аллаху Таала кеси насыб этсин. Арафат кюн, джамагъат, разы болугъуз, хутба бара тургъан сагъатда сёлеширге болмайды, амма Арафат кюн болады 14 октябрда. Аллах айтса, Аллаху Таала кеси тыйыншлы этсин, Аллах айтса, айтханлары алайды. Алай боллукъ, болур барысында да деб умут барды. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. قيموا الصلاة. الله أكبر.